Murindzi ni wa tsungu na nyama. Hatha haha unadima ukala u haha ila una meseji vikigoma ukaone mut'u. Ela haswa, gago ni gako na sigangirira. Siku mwenga mwanamulume mungine akipata goma, mukaza mut'u. Be bagada na usena hatha akimuzhaza mwana, ni nguma si nguma yo? Zho vina nguma hedu k'avina? Siku nyingine marokala madzalagana, marokwenda thunganana. Uyo mwanamuche akimuuza ye mwanamulume, "Mimi nasikira kukuhendza zhomu, uthanambira unahendza nikutengezere noni?" Mwanamulume akiamba, "Samatha wanizhalira mwana," akiamba, "Sanganya ndee, usinihulukire, unamala noni?" Mwanamulume akipiga p'ula, "Beba ni azeni zaidi ya mwana." Akiamba kukala, "Kwa sababu udzamba unanihendza, namala umuhukane mulumeo hathene at'u mahaho, nisikire kisha nione udzamuhukana mulumeo, nimanye unanihendza." Anahukanwa kare be ni uke. Mwanamuche akiamba kala ni chula ngere udzakishulira madzini. Unahendadze? Jumatatu iyo. Rihofika saa 9:30 mulume wakwenda fihoni. Aigwirwa ni homa ye mwanamuche. Haya, ino. Haya. Amba be umuhendedze yuno tha mulume wekaho, hana ufoye mwanadza. Be haya, haya ni hawe makifa, makidza mo nyumbani bagada fujo makifa, mudzindi, hana mukongo. Hatha ye mulume ware henda hahe. Ore zigo ra fiho akimanya adzire. Akiamba, "Ah, ani p'ep'o, ani mbengwa." Gafula kare shuka ya mitsa kare ubani kare gafula, andaronga hedu k'andaronga? Besha anaenderera na yo process akihuma nduguye ha, wifi. Akimwamba enda tha kwa Bikatana. Haha Jumamosi hana ngoma. Enda ukamwambe hawe adzaamba Jumamosi ho mudzini hana ngoma ye mwenye andamanya. Haya ndeye kare tina vivi taha. Shikamoo, marahaba. Dzahumwa ni hawe kangwa ukala Jumamosi hana ngoma, nikwambira vizho ndamanya. Hadzamanya. Jumamosi po. Haya ngoma dingwala, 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 dingwala. Tairofika saa 5:05. Haya kikeresi mwanamuche. Shaga kihini. Se mwenye ngoma bai. Haya be mpigi wa mushondo ana hafa ni mala. Sema ngoma. Oh. Sema ngoma, sema ngoma. Ding, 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 ding. Oh. Amba k'avidzatosha nena. Kunena ngoma amba ni wimbe wira. Soma ndo manyao. Najeriwe. Ho. Najeriwe musuka. Nzolole musuka. Ho! Udzamanywa wira hedu k'aumanyirwe. Ngoma zichenda rungarari. Bene najeriwe musuka yuno. Nzolole musuka. Ho! Musuka wangu we musuka. Ho! Najeriwe musuka. Hatha achenda ha mulumewe achenda mugwira mukono. Anamuvuwa kai kai. Najeriwe musuka yuno. Nzolole musuka. Amuhukana hedu k'amuhukanire? Hathele hedu k'ahathele? Ni wira wa ngoma hedu si wa ngoma? Ela ye mwanamulume were k'avimanya anahukanwa. Anamba nena najeriwe musuka yuno ye ni hola, hola, hola. Manadza na zhoma vingine, na manamanya siswi k'ahundapata kit'u kuko, mabikata na charo, ela manadza masite mambe baha vizho, makidzafika na hukumbukire wira wa muzuka, fuambe k'ana chahola, haha, mana wo wira uwo ni wa kunihukana, piga mut'u, tarehe 9 Namagwe, kumala George Kiti na timuye kukira, kumala ukira na makire. Mulungu ahasi. Peni makofi. Studio. Uzindzi ni wa tsungu na nyama.